Okwiha omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga obu haabaho okurwanagana ahagati ya gavumenti n'obusinga bwa Rwenzururu ekyarugiriireho abantu barikurenga kikumi n'abakuumi b'omusinga baakwatwa. Kwiha obwe, gavumenti erugireyo yaabasaasira emanja zaabo ezi babaire bataibweho n'omusinga kyasuwiziremu mbere. Abakuumi b'omusinga aba obwahati nibetomboitera gavumenti obutabaheereza endanga-muntu zaabo. Many of my people are facing a problem of having a national identity cards, some were burnt in the palace during the attack and up to now we are still failing to benefit on the government program like the parish model develop, the, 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 the parish development model. Tusanze nga abasajja abo n'abakazi tebasobola kuyambwa mu gavumenti puroguraamu zonna zonna olw'ensonga nti balina national IDs oba endangamuntu ne kiba nga bamisinze programs nga Parish Development Model, Myoga, ebintu byonna byonna program za gavumenti era kibadde challenge nnene nnyo gye bali. Aba nibagira ngu nangwa n'ebintu byabo bikiri aha pooriisi kwiha baakwatwa. Some royal guards were having properties that were confiscated during the attack in the palace and some are still the police, others were owning pikipiki, others were having different items that would help them in the resettlement. Ogu nashaba ab'ebyokwerinda ku barugayo bakakwatanisa na minisiture ya gavumenti ey'enshonga z'omunda kureeba ngu abakuumi aba baatunga endanga-muntu zaabo. Bakwatagana naffe aba Amnesty kubanga gavumenti ng'eyita mu Amnesty abantu abo yabawa ekisonyiwo era emisango gyonna egyali givunaanibwa ne givaako kitegeeza nti n'ebintu byabwe biba birina okubaddizibwa. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.